Цалынмӕ иутӕ дуканитӕ фистӕг кодтой, уӕдмӕ ӕндӕр закъонхалджытӕ та хӕдтулгӕтӕ давтой. Фӕлӕ уыдон дӕр сӕ хал ахордтой. Знаггадгӕнджыты ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы полицӕйӕгтӕ. Хабар та сӕм фӕкодта Мӕскуыйы областы цӕрӕг сылгоймаг. Спутничы поселочы йын ӕхсӕвыгон хӕдзары кӕртӕй адавтой йӕ хӕдтулгӕ, 1 500 000 сомы аргъ чи у, ахӕм Тойота Камри. Сылгоймагӕн йӕ хӕдтулгӕ хӕдзары кӕрты нал ис, уый сбӕрӕг кодта, райсомӕй рудзынгӕй куы ракаст, уӕд. Полицӕйӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст, ӕрфарстой адӕмы. Давджыты цалдӕр сахатмӕ рабӕрӕг кодтой. Иу дзы разынд Дзӕуджыхъӕуӕй, иннӕ та сыхаг республикӕйы 18-аздзыд цӕрӕг. Дыууӕйӕ дӕр сӕ аххосыл басастысты. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй хӕдтулгӕ фӕнд кодтой ауӕй кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй ӕхца бакусын. Ныртӕккӕ закъонхалджыты ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьямӕ гӕсгӕ. Полицӕйы кусджытӕ иу хатт ма сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой.